Huria ni debata na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Tapasada roha do pikirata dinalaho taruli hita sian hata ni Tuhan martangnya kita. Dami ni debata na sumurung sian salhu na roha. Imana mangaramoti ate-ate roha do pikiramuna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhani. Amen. Huria ni Tuhan, hata ni Tuhan nasartu hita dia pala partikyanon. Dia nek mai sian buku Job bid 2:42 mamuka mesya nek sada masoh mai sahat tuai na paunopon odo hata ni Tuhatta. Dunginin na si Job ma mangalusi Jehovah. Nuaing pe asa huboto tunggu gurdok mudo luhut na. Jeladang hasudatan sakap ni roham nanggosada. Isi do ibana napaholom tutup-tutupan somar panibangon. Tongot tahe nunga huatahon tutuna suatusi. Halongangad do akai salpu sen rohaku jelana sohuboto. Uatangi homma naing au makatai. Adong do naing sukunok kutuho asaho pabotoho tuau. Nunganya dibege pinggolhu linggom nan taringot tuho. Alay anggo nuaing nunga dohot mataku marnidaho. Dibaheni jora maau jalo sol-soli dagikku. Hudul di bagasan orbuk dohot sirabun ido yang ngusahana. Dihita salhu nak kadamang do dainang na hinolonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Totu piga-piga hali gudang do akka dongan parhalado donga situa. Suang songoni akka dongan ruas sajojo do manukut tuhami. Buasa amang padita akka separtangiang. Akka pangula ni huria, akka situa, sajujuk marsitaunon. Baka di bado tudus-tudus gurang do amang padita nasohya marminggu, nasohya martangiang, nasohya marsaor, alay duminggan na niwla ni tangan na siya parminggu. Amang inang, molo didok rohat tanian, molo nunga martuhak kita, molo nunga marminggu hita, do masya nakasih tau no. Jela suku-suku na sinukun niya kadongani, sa sitong na secara pasti dang buhay hubek kami alusna. Alay na huboto hami hubar tuhatan ni debata, sa luhut na do akka si tao ni di paluas debata rotu akka partigor. Tujuan ni debata paluaso si tao rotu akka partigor asa lebih tangdo ha porsyot tamaka porsya Tuhan. Dada si tao ni di debata asa gabedaw hita sa debata alay asa labhot do hita maka porsya debata. Beda na amanginang molo hita partigor nang mardebata nang porsetu Tuhan Yesus Kristus molo tung pero akasi taonon lam tapajono do dirita lam togu do hita jala lam setia do hita maka porse debata. Alhay molo akka humaliang ta na somartuhan moloro akasi taonon tortu padelia do nasida lao. Dihita kadamang do dainang nalonga di bagasa Tuhatta Yesus Kristus. Di bagasa buku nabadiaon takas do taboto si Job sahalak partigor. Sahalak na tulus maroha. Jala sahalak na badia. Totong do iba na mangulu di bagasan hati goranna di bagasan tulus ni roha. Jala totong do iba na pasahaton salu hadiron na tu debata. Alay mono tajaha di biduna parjulo sen turpu jami taon. Ditikiro si bolis mangido tu debata asa di paloas debata si bolis mangujuni si Job. Manguji manang songo diha porsa ni si Job.
Alana di do si boli sido. Na porsia si Job alani na tarpasu-pasu. Alana si kop di bana marana marboru. Adong akar tanah. Di palos di batama. Si boli si mangujuni si Job. Marsi tao no si Job. Marsi tao no ni mana. Jeleragam si tao no naniadupan ni mana. Na pasti dang adong dupe hurasa na hutad da sa pesonari da manginang da na songo si Jopon. Borak di si tao non na. Parjolo habis akar tanah. Matutong akapahapahanan na. Takanong tadi. Baru na paduahon marsi tao no musa ibana. Mati akanak na do boruna. Takanong na tadi. Napatuluhon marsi tao no musa imana hona puru. Dakko lang isi tao non na. Rodo pia kahata na sohata di pasaha tu ibana. Inatana na harus na patugun hapor syaun na justru maburay. Di do tinggal humatu hami. Di palos do humar si tao non. Romo siya kali alena na harus na do nga panukuna di mana. Do nga di ibana marsi tukul-tukulan. Tong maburay ibana. Alana memang dinamasa di hati-hai nasa julma na di bagasan si tao non. Di hapor sena sida do burani de batadoi. Uhum ni debatado na sa ibana. Dan partigor ibana. Raga makahata. Secara perdagingon. Marsah ibana. Secara psikologi memang ganggu do pikiran di ibana. Bahasa ganggu. Alana. Akahata na sohata na di pasahat ibana. Alana secara partodion. Dang marsa ibana. Mana luar biasa na manginang. Daging na buy marsahit. Pikiran na buy marsahit. Alay anggo partodion ni si Job. Dang olo marsahit. Totong do maka porse debata. Nang pe memang amanginang. Adorang sutur pu jami taon. Samar panuk kudo ima si Job ima tu debata. Dido imana do Tuhan. Basa tung paloso wow. Jale di do ibana do dang adil debata ala di sitaononi. Ale basa pola di do ibana sesongoni ala ni borak sitaonon. Nani ai ni ibana, nani adupan ni ibana. Ale manginang nelonga di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Ternyata dung ima disukun ibana debata. Di bagasan sitaononima. Kas ibana pajupang do debata. Takas madiboto ibana hadaulaton manang sakap ni debata do nasak ibana. Pamikirion na ni patuduhon ni si Job pataridahon tugu ni haporsyon na mangoloy debata. Dihita kadamang do dainang nenolonga di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Mono tajaha di bagasan turpu jami taon. Di do di bagasan judulna. Si Job paudukko jala monol soli rohana. Ala pabenana na selaon. Na parjolo sahali. Dung disadari si Job. Nunga sala ibana. Mamikir ho taringot tu debata na di do ibana uhum ni debata na masa tu ibana. Alay di bagasan partikeno di sol-soli ibana madirina. Disadari ibana ma dang salah debata. Ibana do nahurang mangatusi akasakap di debata. Na nang pasal to ni debata tu ibana. Jala jujur do hita manginang songo si Jopon. Seakan-akan mernida persoalan itu adalah sebagai tindakan Allah yang salah. Seakan-akan Allah salah ketika memberikan penderitaan, memberikan si tahun itu bagasan parlota. Apa sa si tong na debata dak kaya salah. Si tong do debata. Mono tumpe debata paluasun akasi tahun dang na salah debata.
Mono tajaha di buku na asing, di buku sada Korin bindu 10 ayat 10 tolu. Takas do di sina sesi taunon na dipatu pa debata tu hita, nunga diboto debata ukuratta, kemampuatta. Dan gabi si taunoni sasitong na nama bek kita mate haporsyaon. Dan gabi ima si taunoni sasitong na nama bek kita madele. Monotung pe di palos debata si taunoni na porsia do debata tu hita. Naik margogo do hita mangado pisalune. Ale pamikirin noma na jujut dang adong ima di hita ganuk marsada-sada. Kita seakan-akan menganggap bahwa Allah itu tidak adil. Bahwa Allah itu tidak benar. Makanya gudang aka perngutu-ngutu song na hudok kami na kaninga gudang suku-sukun. Amang padita, amar mingguaw, ale ulang gabi na hula. Amang padita nung amar tangyang aw, adong aku nang martangyang. Hulang dinggad do, aka pasaryaku. Marsahe to do kana asing. Jangan akan kita mengukur bahwa penderitaan, bahwa sakit penyakit yang terjadi di dalam kehidupan kita, Allah salah terhadap kita. Padahal saya sitong na manginang. Debatado na botoa kita salhuna. Ibana do na manopahita. Ibana do na manhangoluat tu kita. Jela diboto ibana do ahado na mampu ta adopi. Dang di palos debata lubi siya tao gugut tao. Si Jope di bagasan turbukon. Dung disadari ibanay. Di pauduk ibana maruhana tu di bata. Di sol-soli ibana. Di aku ibana. Di batado na marhuaso. Jala na paduahon. Dung di pauduk si Job imadirina tu di bata. Pajupang may mana do di bata. Di ayat na pa 5 nunga niya dibege pinggolhu linggoman taringot tuho. Alay anggo nuaing nunga doh matakku marnidaho. Di bahasa Indonesia itu dikatakan, mari kita baca bahasa Indonesia. Di dodisi, aku tahu bahwa engkau sanggup melakukan segala sesuatu. Dan tidak ada rencanamu yang gagal. Di ayat pa-5 ini, hanya dari kata saja aku mendengarkan tentang engkau. Marhite-hite hata. Alai di baga sesi tahun ini, langsung paju pang doima si Job do debata. Dihita kadamang do dainang dan longan di baga satu hati Yesus Kristus. Dung dipatoruk si Job rohana. Mangoloi debata di pauduk ibana dirina. Marhiti-hiti nahudul ibana di bagasat orbu do sirapun. Adong mamuse transformasi haim baru di bana. Haim baru di pangatusion. Haim baru di partot dion. Jelah haim baruon dia kapar dagingon. Hipas pamatangna. Lam tugu haporsyon na. Jel akan nabagoi bemusenang di paulat debata. Amang inang nelonga di bagas satu hati Yesus Kristus. Ahado na yang putih hotta. Gabe mutihan na arga. Syajamita na sa tuhita dia pala partiken. Non hobar tu jahan. Debata marhuaso patupaan salhuna. Parjolo sali amang inang. Sian jamitaon nang takas rajumata. Debatado na marhuaso di salu akan ngolutta. Jalahuaso ni debata na pinatudot tuhita, baik ima di bagasan naka parsahiton, baik di bagasan naka sitaunon, sasitong na pataridahon na totong dope di dongani debata hita, dihaulongi debata hita. Dan mungkin dipasobo debata hita. Ala ni amang inang ala na tasadari do debata na marhuaso di bagasan parngulot na, ikot totong mahita pajonok ko dirita tu debata, marsada kita do debata lam tugu haporsya tamaka porsya debata. Di bagasan si tauno si Job ima pajupang do debata na kita pekosomoni do. Di bagasan akas si tauno naro di bagasan parngulota ikolam takas do
tatusi lomoni rohani debata. Lapatana songon dia. Unang gabi mardosa hita. Unang gabi tapadau dirita siya debata. Unang gabi madili hita. Pos maruhamuna amanginang. Saulat na dohonok kumatu hamuna. Dang dipasobbu debata hita. Mardalas sa sadasa. Di bagasan nakasih taonon. Pasti didongani debatado kita. Napaduha damang dainan longa di bagasa Tuhan Yesus Kristus. Marhiti-hiti jami taon. Takas mata bereng huaso ni debata. Na pinatuduhon na disijo. Gabi hipasi bana. Gabi mamora ibana. Gabi dapat di mana saluh na musen akan napinarsitan ni rohana. Nakita pe kosong ni damang ina. Allah sanggup mengubah kehidupan Ayub. Maka Allah juga pasti sanggup mengubah kehidupan kita. Kenapa? Karena Allah berkuasa bagi kehidupan kita. Allah ini amanginang sotung gabi madeli hamuna. Eko persiadu kita. Debata sanggup mengubah saluna. Manang debata marwaso. Paimbaruan selalu akan ngulutta. Termasuk mapamalu pun akan sahit narotu pamatangta. Allah ini orang madeli hamuna. Unang gabi subur tapor siya muna. Kalau Allah sanggup mengubah kehidupan Ayub dari penderitaan menjadi sukacita, maka Allah juga sanggup mengubah penderitaan kita. Allah sanggup memberikan kita tersenyum. Allah sanggup menggantikan seluruh kesedihan kita. Bahkan Allah sanggup manesa selalu akadusata. Jadi dapat tulun om manaik kodekok botota manginang. Masari kok titutu. Mulai dilo debata maruhaso patupan saluhuna. Takas donunga di patupa debatai di bagasan Yesus Kristus. Marhuaso ibana manesa dosata. Marhuaso hita manogu hita. Marhite-hite haul pinor silang. Gabi ditogu hita Tuhan nguluan nasora suda. Huaso ni debatado saluhunai. Dan wasota. Huaso ni debatado di bagasan holong Yesus Kristus. Gabi partoha pita deranja ni debata. Itu huaso di bata nagbulo na manginang. Molo marhuaso di bata paluok kita siyan hamatian. Berarti barhuaso di bata pugos pihita budu benon na mamora. Alay hati-hati tok kita. Akan na morepit budu benon di bata pugos. Molo sa margijang ni roha. Amanginang. Nelonga di bagas sa Tuhan Yesus Kristus. Rajumi hamuna matakas di bagas ang muna. Waso ni dibatai nunga totong tajalo di bagasan Yesus Kristus. Nunga totong tahanguluhon. Alini patari daw kamu na may marhite-hite na totong ulaw muna pe parange muna pe totong patari daw lomoni ruhan ini bata pauduk kamu na diri muna. Songon si Job di pauduk ibana diri na hudul imana diabu hudul imana di siabut hudul imana di orpu. Dung di pauduk ibana madirina takas ma dipatuduh di batamu sena akka huasona. Ditugu di batamu sena ngimana. Nah kita pe manginang. Molo tapauduk diritay matu di bata. Molo tapasa dirita di bagasan asin ni rohani di bata. Di bagasan Yesus Kristus. Patu pahon ni di bata do selalu akan narekot di bagasan ngoluta. Haru dosa tay madisesa. Haru kita di ain gabi anak konna. Sianaka pardosa gabe partigor, sianaka parjahat gabe mangulu di bagasan nakalomoni rohani di bata. Alini takas marajumi hamuna. Waso ni di bata na madongani hamuna. Dade be waso muna, dade be gugu muna. Molotung pero akasi taonon. Porsia mahamuna, hadaulato ni di bata. Totong do madongani mga gugu tu hamuna. Amen. Martanya kita. Muli atin mau pasaruan nami tuho ali di bata nami di bata Jehovah. Taruli hami Tuhan marhiti-hiti hatam ali ni ajari totok kami. Asa makangulun hatam mo naporsedo hami Tuhan. Maruwaso doho di salut na kangulun nami. Muli atin Tuhan di bagasan Yesus Kristus martanya kami tuho. Amen. Horas madihita kadamang do dainang Tuhan mamasu-masu hita.